Иртнӗ канмалли кун М7 федераци трасси ҫинче бензин турттаракан техника йывӑр тиевлӗ машинӑпа ҫапӑннӑ. Инкек Лапсар поселокӗпе Карачура ялӗ хушшинче пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем пурнӑҫшӑн хӑрушӑ вырӑна темиҫе минутранах ҫитнӗ. Аварие курнисем каланӑ тӑрӑх ҫул ҫине бензин юхса тухнӑ. Вӑл кирек хӑш вӑхӑтра та тивсе кайма пултарнӑ. Бензин турттаракан машина сирпӗнсен ҫул ҫинчи автомашинӑсемпе ҫывӑхра вырнаҫнӑ ялсем те шар курма пултарнӑ. Бензин тӑкӑннӑ вырӑна пушар хуралӗн ӗҫченӗсем пӗр самантрах хӑйӑр сапнӑ, ҫула хупласа хунӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йывӑр тиевлӗ фура хирӗҫ килекен транспорт ҫулӗ ҫине тухнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, водитель пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыма пултарнӑ. Ҫавӑнпа техникӑна тытса чарайман. Телее, инкекре никам та вилмен. Йывӑр аманнӑ автомашина водителӗсене тӳрех больницӑна ӑсатнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.